Hanka z juzią buchnęły płaczem, bo granula, jakby czując śmierć, uniosła z trudem łeb, zaryczała głucho i padła, z przeżniętym gardłem grzemiąc ino nogami. Pies zlizywał krzepnącą na powietrzu krew. A potem skoczył na doły od kartofli i szczekał na konie stojące z wozem w opłotkach, bo tam je zostawił Antek, a sam spokojnie przyglądał się jadce. — Nie, burz głupia, ojcowa krowa to nie nasza strata — powiedział ze złością do żony i zabrał się do wyprzęgania i rozbierania koni, które już Witek ciągnął za grzywy do stajni. — Ziemniaków w polu dużo — zagadnął Boryna, myjąc pod studnią ręce. A bodać tam mało będzie ze dwadzieścia worków. To trzeba dzisiaj zwieść. Ale zwoźcie se sami. Ja już kulasów nie czuję, nie krzyża. A ilicowy kuleje na przed Zwołaj no kubę od kopania, niech żróbkę założy do licowego i trzeba dzisiaj zwieść. Deszcz ano być może. Ale wrzał złością i zmartwieniem, bo coraz to przystawał przed krową i klął siarczyście. A potem łaził po podwórzu i zaglądał to do obory, to do stodoły, to pod szopę i sam nie wiedział czego szuka. żarła go ano, taka strata. Witek! Witek! Jął wołać i odpinać szeroki rzemień z bioder. Ale chłopak się nie pokazał. Ludzie się porozchodzili, bo rozumieli, że taka szkoda i taka markotność musi się skończyć bitką. Jako, że do niej Boryna był skory zazwyczaj, ale stary klął tylko dzisiaj i poszedł do izby. Harka! A daj no jeść! krzyknął na synową w otwarte okno i poszedł na swoją stronę. Dom był zwykły. kmiecy, przedzielony na przestrzał sienią ogromną, szczytem wychodził na podwórze, frontem czterookiennym na sad i na drogę. Jedną połowę od ogrodu zajmował Boryna z Juzią, a na drugiej siedzieli Antkowie. Parobek z pastuchem sypiali przy koniach. W izbie było już czarniawo, bo przez małe okienka przysłonięte okapem i zagajone drzewami mało przeciskało się światła, a i mroczało już na świecie, że tylko połyskiwały szkła obrazów świętych, co rzędem czerniły się na bielonych ścianach. Izba była duża, ale przygnieciona czarnym pułapem i ogromnymi belkami pod nim i tak zastawiona różnym sprzętem, że tylko koło wielkiego komina z okapem, co stał przy siennej ścianie, było niecoś swobodnego miejsca. Boryna się rozzuł i poszedł do ciemnego alkierza, zamykając drzwi za sobą. Odsunął z małej szybki deskę, że zachodnie światło krwawym brzaskiem zalało alkierz. I Izdebka pełna była różnych rupieci i statków gospodarskich. Na drążkach w poprzek przewieszonych wisiały kożuchy, czerwone pasiaste wełniaki, białe sukmany. To całe pęki motków szarej przędzy i zwinięte w kłęby brudne runa i worki z pierzem. Wyciągnął białą sukmanę i pas czerwony, a potem długo czegoś szukał w beczkach napełnionych zbożem. To w kącie pod stosem starych rzemieni i żelastwa, aż usłyszawszy Hankę w pierwszej izbie, zaciągnął deskę na okienko i znowu coś długo grzebał w zbożu. A na ławie pod oknem już się dymiło jadło. Od ogromnego tygla z kapustą rozchodził się zapach słoniny, jak i od jajecznicy, której niezgorsza miseczka stała obok. – Gdzie Witek pasł krowy? – zapytał, krając potężny glon chleba z bochna jak przetak wielkiego. – Na dworskich zagajach. I Borowy go stamtąd wygonił. – Ścierwy! Zmarnowali mi bydlę. – Przeciech tylko krowa. To się i zlachała w tym gonieniu, że się w niej coś ich zapaliło. – Dziadaki, psie chrywie. Paśniki są nasze. W tabeli stoi wół. A one cięgiem wyganiają i pedają co ich. Drugich też powyganiali, a chłopaka walkowego tak zbił, no tak zbił, że do sądu a bo i do komisarza. Trzysta złotych warta jak nic. Pewnie, pewnie przytakiwała rada niezmiernie, że ojciec się udobruchali. No powiedzcie, Antkowi, że skoro ziemniaki zwierzą, to niech się wezmą do krowy, Trzeba ją obłupić i poćwiartować. Przyndę orwójta, to wama pomogę. W sąsieku belki ją powiesić będzie. Przespiecznie ode psufle, bo jemszej gadziny. Skończył wrychle jeść i wstał, by się nieco przyogarnąć, ale takie ociążenie poczuł w sobie, takie ciągotki w kościach, taką senność, że jak stał, rzucił się na łóżko, by się choć spacież przedrzemać. Hanka poszła na swoją stronę i krzątała się po izbie i coraz to wychylała się przez okno spojrzeć na antka, który pożywiał się na ganku przed domem. Odsadził się od miski obyczajnie i zwolna ciągnął łyżkę za łyżką, skrzybiąc mocno w i spozierając czasami przed się na staw. Bo zachód już był i na wodzie czyniły się złoto-purpurowe tęcze i płomienne koliska przez które niby białe chmurki przepływały z gęgotem gęsi rozlewając dziobami sznury krwawych pereł.